Утром солнышко встает, в детский сад меня зовет, смотрит ласково в окошко, гладит щечки мне ладошкой, шепчет мамин голосок: просыпайся, мой дружок. Подмигну с подушки гном, вместе в садик мы пойдем. Динь-динь, детский сад, голоса звенят, как сто колокольчиков, смех ребят. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Я люблю наш детский сад, сказки здесь с утра шалят. На прогулке Том и Джерри джемом красили качели. Ночью Карлсон прилетел, мармеладки звезды съел. Добрый гномик мне с утра снова скажет: в сад пора. Динь-динь, детский сад, голоса звенят, как сто колокольчиков, смех ребят. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Давай, давай! Диджей Гига Габов! Мне не велено гулять, ливень за окошком, и я решила поскучать, но совсем немножко. Дождик, дождик за окном, все сильнее льется. Поиграть с друзьями мне нынче не придется. Капельки, капельки по стеклу стучат, в гости ко мне капельки закинуть хотят. Капельки, капельки по стеклу стучат, в гости ко мне капельки закинуть хотят. Милый мой щенок, на коленях у меня смотрит он в окошко, перестань унылый, только вот налито. Мы пойдем гулять, будем веселиться. Капельки, капельки по стеклу стучат, в гости ко мне капельки закинуть хотят. Капельки, капельки по стеклу стучат, в гости ко мне капельки закинуть хотят. Ручки выше, а еще. Капельки, капельки по стеклу стучат, в гости ко мне капельки закинуть хотят. Капельки, Ведь хмурый день Два, светлей. три, четыре. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись Раз, улыбкою два, своей. три, И четыре. она Урасене хулпуҫҫи сарлакӑшлаттӑрмӑр, Женя. Три, Женя, урасене Вдруг запляшут облака, Три, и четыре. кузнечик Раз, запиликает два, на скрипке. три, четыре. Голубого Раз, ручейка два, три. начинается река. Вӗҫлерӗмӗр. Ну, а дружба Так, тепӗр упражнение, начинается с ачасем. улыбки. Алӑсем пилӗкре. Лентисене ҫапла Голубого тытнӑ. ручейка Так, аллине начинается хыҫалалла река. яратпӑр та пилӗке. Начинается Алӑсем пилӗкре. Акалла пилӗкре. и Все, пуҫларӑмӑр. солнечная Раз, два, Перестанет плакать самый три, грустный дождь. четыре. Раз, два. Лентине хыҫалалла вӗҫтеретпӗр, ачасем. Тӳрӗ алӑпа. Раз, два, Тогда три, наверняка четыре. запляшут Раз, облака, и два, кузнечик три. запиликает на Вӗҫлерӗмӗр. скрипке. Так, тепӗр упражнение. Урасем хулпуҫҫи сарлакӑшах. Начинается Женя, урасем хулпуҫҫи сарлакӑш. Дружба начинается с улыбки, с Хулпуҫҫисем голубого сарлакӑш. ручейка начинается река. Алӑсем каллех А пилӗкре. дружба Так, начинается раз, с пар, два, улыбки, три, станет всем теплее. илетпӗр, четыре. Слону и Раз, даже маленькой два, пилӗкре. Три, Пускай четыре. на земле Раз. Харсын тӑватпӑр. лампочки включаются Илтӗмӗр. улыбки. Тӑтӑмӑр. Тогда Ултӑмӑр. наверняка вдруг Тӑтӑмӑр запляшут пилӗкре. облака, Алӑсем. и кузнечик Три. запиликает на Вӗҫлерӗмӗр. скрипке. Так, тепӗр Голубого упражнение. ручейка Халь чӗкеҫсем вӗҫетпӗр. начинается река. Ну, а дружба Уринен лаппӑр начинается эпир. с Хыҫалалла. улыбки, с Раз, голубого хыҫалалла, хыҫалалла. начинается Два. река. Тепӗр урипе. Дружба Три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, правдарах. Два, три, четыре. Раз, два, три. Вӗҫлерӗмӗр. Так, халь пуҫланса лартӑмӑр. Лартӑмӑр. Урайне. Урайне лартӑмӑр. Выглянуло солнышко, блещет на лугу. Я навстречу солнышку полями бегу. И ромашки белые рву я на лету. Я веночек сделаю, солнышко плету. Я веночек сделаю, солнышко плету. Я веночек сделаю, солнышко плету. День весны меня манит, Надо мною радуга весело звенит. У реки подвываю, слышу соловья. Самая счастливая в это утро я, Самая счастливая в это утро я. Самая счастливая в это утро я. На ладошку я чистую росу, солнышко И поет песенки ветер озорной, И танцуют весело все друзья со мной, И танцуют весело все друзья со мной. И танцуют весело все друзья со мной, И танцуют весело все друзья со мной, И танцуют весело все друзья со мной. Утатпӑр. Раз, два. Раз, два. Кругом. Кайрӑмӑр. Парамӑр кайрӑ. Раз, два, три, четыре. Икӗ машина кайрӑ. Виктория, икӗ машина кайрӑ. Плывет, плывет по небу зонтик. Плывет, плывет и светит всем вокруг. А круглую ночь с небес глядит холодная луна. И тоже круглая она. И тоже круглая она. Бежит, бежит по лесу круглый еж, бежит и поет, что он и сам на круг похож на круглой спине. Его большое яблоко одно и тоже круглое. И тоже круглое оно. На круглой планете гуляет круглый ветер, но кругу не На круглой планете есть место всем на свете, хотя она не велика. Сидит, сидит на крыше круглый кот, сидит и поет, поет, и гладит свой живот, глаза у кота. Горят, горят, как желтые огни, и тоже круглые они. И тоже круглые они. А я стою и песенку пою. Сейчас я что-то узнаю. Кажется мне, что все и круглый еж, даже я большая круглая свинья. Большая круглая. На круглой планете гуляет круглый ветер. Три-четыре. Спасибо. Так. Сергей Бурнабаев, Миша, Хотя она не велика. 15 терӗс. Так, Эллина хыҫалалла шутлать, каялла шутлать халь. Пыр-ха. Есть место всем на свете. Хотя она невелика. Так. Тоже круглая она. И тоже Киля. круглые они. Тоже круглые Пӗрре. Так. И Ну, тоже спасибо, круглые. Так, паян пирӗн столовӑйӗнче дежурный пулаҫҫӗ Артемпа Олеся. Ҫапла-и? Пыр-ха саппунӑрсене кайса ҫакӑр-и-сем? Ӑҫта каян? Эп яман халӑххисем. Ыттисене яман вӗт-ха, тӑрӑр. Вӗсем дежурныйсем кайса ӗҫлеҫҫӗ. Ыттисем тӑрӑр, саппунӑрсене ҫакӑр-и-сем? Килсе тӑр-ха. Так. Ачасем, эп сире халь пуканӑсем ӗҫлеҫҫӗ ҫапла-и? Кунталла килӗр-ха. Кунталла килӗр, ыттисем ҫаврӑнӑр ман патнелле. Ман патнелле ҫаврӑнӑр-ха. А ку чечеккине пӑхатпӑр халь, ачасем. Пӑхӑр-ха, мӗн чухлӗ ҫеҫке ҫурчӗ вӑл пирӗн чечек, ҫапла-и? Мӗн ятлӑччӗ-ха вӑл чечек? А? Мӗнлеччӗ-ха? Мокрый Ванька чӑвашла эпир ӑна мӗнле тетпӗр? Йӗпе Иван тетпӗр. Мӗншӗн Йӗпе Иван тетӗн ӑна? Олеся? А? Ҫук, мӗншӗн Йӗпе Иван? Мӗн юратать вӑл? Тӗрӗс, нумай шыв юратать вӑл. А вот халь ӑна пӗлес тесессӗн пирӗн мӗн тумалла? Килсе пӑхӑр-ха. Шыв сапмалла-и ӑна халь? Ӑҫтан пӗлетӗр эсир? Ӑҫтан пӗлетӗр шыв сапмаллине? Тӑприне тытса пӑхмалла ҫапла-и? Тытса пӑх-ха, Артем. Типсе кайнӑ-и? Хутӑ. Вот эпир халь ӑна, вот эпир халь ӑна сапатпӑр. Сейчас шыв сапатпӑр. Чечеке шыв сапатпӑр ҫапла-и? Так. Руки куда сапатӑр. Основа ҫапӑҫмасӑр, ҫапӑҫмасӑр, ҫапӑҫмасӑр. Айда. Шывне сап-ха сейчас. Подожди. Ага. Подарили Ага, сейчас Не спеши домой. Ӳкерме, мӗнле сапмалла, ачасем? Радугу. Лейкӑна, акапла, горшок ҫине лартатпӑр ҫапла-и? И сапатпӑр. Эсир кӑна пысӑккисем пӗлетӗр. Вот ҫапла. Ванька мокрый шыв нумай. Шума юратать, ҫавӑнпа шывне ытларах сапатпӑр. Ну, все, ҫитет халь. Ҫитет, ҫитет, Гера. А, эсӗ герань сап аккунта. Акку герань сапса. Все, полно, полно. Так, ачасем, апат ҫиет-ши пирӗн халь? Алӑсем ҫумалла ҫапла-и? Алӑсене алӑ ҫумалла-и? Апат ҫиет-ши алӑ ҫума каятпӑр-ха. Ҫанӑсене тавӑрӑр, ҫӳлелле хӑпартӑр. Пурте харӑссӑн. Пурте харӑссӑн мар, тухса пырӑр. Тухса пырӑр, тухса пырӑр. Вера, алӑ ҫумӗнче тухса пырӑр, ҫанӑсене хӑпартӑр, ахаль тухса тӑрӑр. Тухса тӑрӑр. Артем, шывне чарсан тӑр, пӑраху тӑрӑх. Шывне чарсан тӑр. Аля, Василиса, пӑраху тӑрӑх. Туху, туху, туху. Хатӗр. Аллине лайӑх пӑрса хӑварӑр, шывне ан юхтарӑр. Алӑ ҫунӑ чухне. Аллине ҫунӑ хыҫҫӑн пӑрса хӑварӑр. Ачасем эпир паян ирхи апат ҫиетпӗр, рис пӑтти. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Илемлӗ лартӑмӑр. Антошка, Антошка, пойдем копать Все лартӑмӑр. Это мы не проходили, это нам не задавали. Тили-тили, тролливали, это мы не проходили, это нам не задавали. Трам-пам-пам, трам-пам-пам. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Ҫавсана стержне лартма Ачасем, апата тарелкине алӑпа тытатпӑр. Сахӑр тарелки ҫапай. Тили-тили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Трам-пам-пам, трам-пам-пам. Антошка, Антошка, картошка эту ложку. Антошка, Антошка, картошка эту ложку. Апа, ну ты не могла тут. Артем. Пуҫтар, хут кивушек те кӗрпи пултӑр, Артем ҫине пуҫтар. Кӗрписене ҫавӑнта пуҫтар. Шулса Эльвира Эсӗ ҫырла мар. Хӑшӗ вӑл? Кашӑк тытаканни. Ҫапла-и? Ну-ка, кала-каля. Руку правую вперед. Так, руку правую вперед. Виктория тӗрӗс мар. Ахваллине тытатпӑр халь. Так, вот, вот. Сылтӑм, ҫапла-и? Тепӗр алли. Сылтӑмми вӑл. Эс халь кашӑк хӑшӗнпе тытрӑн? Ак ҫакӑнпа. Вот, вӑл правая рука. Сылтӑм алӑ тетпӗр эпир, ҫапла-и? Айтӑр-ха. Руку правую вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед и немножко потрясем. Так, руку левую вперед, левую. Сулахай аллине тытатпӑр. Малалла Женя тӗрӗс мар эсӗ, Виктория тӗрӗс мар. Руку левую вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед и немножко потрясем. Так, ухо правое вперед. Сылтӑм алӑпа халӗ Кашӑк тытакан алӑпа, кашӑк тытакан алӑпа хӑлхине тытатпӑр, сылтӑм хӑлхине тытатпӑр, Женя. Тӗрӗс мар, ак капла. Тыт-ха, Аня. Сылтӑм. Пурте калар-ха? Сылтӑм хӑлха, сылтӑм. Ну-ка калатпӑр. Ухо правое вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед и немножко потрясем. Так, халь ухо левое. Халь сулахай хӑлхине тытатпӑр. Сулахай алӑпа, сулахай хӑлхине. Ухо левое вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед и немножко потрясем. Каймана кӑтартӑр. Сылтӑм ура. Сылтӑм хӑшӗ сирӗн? Так, сылтӑм ура. Кашӑк, кашӑк тытакан енчи сылтӑм ура. Ногу правую вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед и немножко потрясем. Пирӗн-ха сулахай ури пӑшӑлать. Сулахай ури тепӗр ури пулать ҫапла-и? Давай, Алиса. Ногу правую вперед, а потом ее назад, а потом ее вперед и немножко потрясем. Халь ачасем сӗтел хушшине ларатпӑр, кӑска ҫинелле пӑхса ларӑпӑр. Сергей. Хӑварла. Мӗнпе танлаштарма пулать ҫакна? Мӗн ку пирӗн ачасем? Чайник Мӗн ку? Ҫаврашкасем. Ҫаврашкасенчен мӗн тунӑ унта ачасем? Илемлӗ лартӑмӑр малтан? Илемлӗ лартӑмӑр? Мӗн ку пӑхӑр-ха? Картлаҫ пек пирӗн ҫапла вӗт ачасем. Ҫаврашкасенчен картлаҫ тунӑ. Ҫапла вӗт. Так. Ну, ачасем, Картлаҫӑ пирӗн кунти ҫурт ҫапла-и? Аялти вӑрӑм. Ҫакна эпир вара ачасем ҫак карточка ҫинче тупса паратпӑр. Так. Кунта миҫе ҫаврашка? Элена Михайловна патне? Миҫе ҫаврашка пур Элена? Пурӗ тӑватӑ ҫаврашка. Халь ҫак тӑваттӑна тупса пар халь ҫак картлаҫҫӗ. Тӑваттӑ пулать вӑл, Шутласа кӑтартса. Эх, Марина, Тӑватӑ ҫаврашка. Кунта та тӑватӑ ҫаврашка. Кунта та тӑватӑ ҫаврашка. Тӗрӗс. Кӗрсе лар-ха. ҫаврашка? Указ сана. Атя, шутласа кӑтарт-ха. Унта мар ӗнтӗ. Унта ҫак карточка ҫинче миҫе ҫаврашка? Пурӗ миҫе ҫаврашка? Пурӗ, пурӗ, пиллӗк. Так, ха ҫакна тупса кӑтарт. Картлаҫ ҫинче. Шутласа кӑтарт. Пиллӗк. Пурӗ миҫе ҫаврашка, Артем? Капсы бар. Капсы бар. Кил Богдан. Так, шутласа кӑтарт малтан. Карточка ҫинче миҫе ҫаврашка? Шутласа кӑтарт. Тӑваттӑ. Халь карта ҫинче тупса кӑтарт-ха. Ну, шутласа кӑтарт. Тӑваттӑ юлтӑ. Тӑваттӑ. Кӗрсе лар. Кӗрсе лар. Тӗрӗс. Так. Халь ачасем Пысӑккисем, эп сире паратӑп, пысӑккисем анчах паратӑп. Так, сирӗн миҫе ҫаврашка ҫакӑнта шутласа пӗлмелле пулать. Шкула каяканнисем шутлап пӗлмелле. Так, хӑвӑр ӑшӑрта шутлатӑр. Меха, Богдан, Артем сана парас. Меженя, сана парам, Юра. Меженя. Так. Сергей Самович ҫаврашка? Халь сирӗн, эпир халь ҫакӑнта вӑйӑ выляса илетпӗр. Сирӗн миҫе ҫаврашка ҫавӑн юлташӗсене каламалла пулать сирӗн халь малтисене тата хыҫалтисене. Так, карточкӑсем хутӑмӑр. Сергей сан миҫе ҫаврашка? Ултӑ ҫаврашка. Халь юлташӗсене кала-ха малтисене, хыҫалтисене. Малта пиллӗк пуль. Улттӑн юлташӗ. Малтан эпир пиллӗке калатпӑр вӗт-ха. Ҫапла-и? Ҫиччӗне кайран кӑна калатпӑр, улттӑ хыҫҫӑн. Ҫапла-и? Сакӑр ҫаврашка. Саккӑрӑн юлташӗсем. Малта ҫиччӗ. Тӗрӗс. Хыҫалта тӑххӑр. Тӗрӗс. Молодец. Так, Гера, сан миҫе ҫаврашка? Манга. Миша. Сан миҫе ҫаврашка? Ҫакӑнта пурӗ миҫе ҫаврашка? Пиллӗк ҫаврашка, пурӗ пиллӗк ҫаврашка те. Так, ун юлташӗсем каласан? Пулӑшӑр-ха? Кам пулӑшать? Кала. Атя, хӑшӗ калатӑр? Малтан тӑваттӑ. Пиллӗк хыҫӗнче? Улттӑ. Ун юлташӗсем тӑваттӑпа улттӑ ҫапла-и? Так, Артем, сан миҫе ҫаврашка? Ҫиччӗ. Ҫиччӗ. Юлташӗсем кала-ха хӑвӑрт кӑна. Балта. Хыҫалта саккӑр. Сан пурӗ ҫичӗ ҫаврашка ҫапла-и? Малтан эпир хӑшне калатпӑр ҫиччӗ каличчен? А? Улттӑ калатпӑр эпир малтан, ҫапла-и? Улттӑ калатпӑр. Ун юлташӗ саккӑр пулать. Так, Богдан, Богдан, сан миҫе ҫаврашка каласа пар-ха? Тӳрӗ лар, Богдан. Эпир сан патне пыратпӑр. Атя, миҫе ҫаврашка сан? Вуннӑ. Юлташӗсем кала-ха. Тӑхӑр. Тӗрӗс. Кӑҫал та? Вунпӗр. Молодец. Тӗрӗс. Кам килсе шутласа парать-ши? Артем килсе шутласа пар-ха. Пурӗ миҫе япала пирӗн? Кил-ха. Тӑр-ха. Аня. Пиллӗк. Пиллӗк, тӗрӗс. Так, халь тимлӗ пӑхатпӑр. Куҫса хупрӑмӑр. Тимлӗ вулатпӑр. Уҫрӑмӑр? Хӑшӗ ҫухалчӗ пирӗн? Пукане тетпӗр эпир, Елена, чӑвашла калаҫатпӑр ҫапла-и? Пукане тетпӗр. Пирӗн малтан миҫе теттеччӗ? Пиллӗк теттеччӗ. Халь эпир пирӗн пукане ҫухалчӗ та халь миҫе юлчӗ? Женя, миҫе юлчӗ пирӗн? Тӑваттӑ юлчӗ. Тӗрӗс. Эпир ӑна мӗн турӑмӑр? Пӗрне илтӗмӗр. Ҫапла-и? Пӗрне илтӗмӗр. Халь пӗрне хушатӑп та пирӗн малтанхи пекех пиллӗк пулса ларать ҫапла-и? Халь тимлӗ пӑхӑр тата. Тимлӗ пӑхӑр. Так, темле пӑхатпӑр, куҫ, темле пулатпӑр. Куҫне хупрӑмӑр тата? Пурте хупрӑмӑр. Халь уҫрӑмӑр. Миҫемӗш тетти ҫухалчӗ пирӗн? Миҫемӗш Ҫук. Анушка. Эпӗ вот Эллина калать, виҫҫӗмӗш тетти ҫухалчӗ тет. Эпӗ миҫемӗш тетти ҫухалчӗ терӗм. Илемлӗ лартӑмӑр. Виҫҫӗмӗш. Илемлӗ лартӑмӑр, Елена. Виҫҫӗмӗш тетти ҫухалчӗ. Атьӑр-ха тӗрӗсех шутласа пӑхар-ха. Шӑп, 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 ун пек мар. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, чӑнах та виҫҫӗмӗш ҫул иккен пирӗн, ҫапла-и? Малалла шутлатпӑр. Тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш, Пиллӗкмӗш тетти. Вот эпир ӑна халь лартса хуратпӑр. Тата выляса илер-и? Тата выляса илетпӗр. Так, хупрӑмӑр куҫсене. Куҫсене пурте хупрӑмӑр. Ҫывратпӑр темерӗм. Уҫрӑмӑр. Халь, ачасем, мӗнле тӗслӗ япала ҫухалчӗ пирӗн? Мӗншӗ вӑл пирӗн? Тарелка. Миҫемӗш вӑл? Аня, миҫемӗш ҫухалчӗ? Пиллӗкмӗш ҫухалчӗ, Айлӑрхан. Шутласа пӑхар-ха. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш. Чӑнах та сарӑ тарелки пиллӗкмӗш пулчӗ ҫапла-и? Вӗҫеҫҫӗ ҫапла-и? Пыр-ха, кайса тӑр-ха хӑвӑн вырӑнна. Лӗпӗшсем вӗҫеҫҫӗ. Тата ҫӳлелле те капла вӗҫеҫҫӗ вӗсем, ҫапла ҫунаттисемпе ҫӳлелле тӑваҫҫӗ. Липӑш вунта. Аха. Тата пӑшкӑнсе те лараҫҫӗ вӗсем ҫапла-и? Атьӑр-ха пӑшкӑнса лартӑмӑр чечек ҫине. Вӗсем халь пурте лӗпӗшсем чечек ҫине пӑшкӑнса ларнӑ. Вот ҫапла пӑшкӑнса лартӑмӑр. Ӳкместпӗр ӗнтӗ Женя, тур. Ӳсӗклентӗн ӗнтӗ паян, мӗнле кӑна пӗлмен. Атя тӑтӑмӑр халь. Все, лартӑмӑр. Ларӑр-халь. А кунта миҫе чӗрӗ пӑхӑр-ха. Миҫе чӗрӗ шунта? Нумай чӗрӗ. Чӑнах та. Олеся, шутласа пар-ха, миҫе чӗрӗ шунта кил-ха. Ӑҫтан шутлатпӑр-ха эпир? Сулахайӗнчен тытӑнатпӑр. Шутла шутламалла. Пурӗ миҫе чӑрӑш? Олеся, пурӗ? Пурӗ пиллӗк чӑрӑш те. Пурӗ пиллӗк чӑрӑш кӑсла-ха. Халь пирӗн пысӑккисен ҫак чӑрӑшсене чӑн пысӑккинчен пуҫласа пӗчӗкки таранччен лартса тухмалла пулать. Чӑн пысӑккинчен пуҫлатпӑр. Чӑн пысӑккинчен пуҫласа. Чӑн пысӑкки хӑшӗ пек пырать сана? Ну, атя лартса пӑх-ха. Лартса пӑх-ха. Тата тепри хӑшӗ пулать-ши? Ну, атя лартса пӑх-ха. Сылтӑм алӑпа ларт. Пирӗн Артем тӗрӗс тӑвать-ши? Артем тӗрӗс мар тӑвать тет. Артем мӗнле-ши? Атя-ха, лартса пӑх-ха. Сылтӑм алӑпа ӗҫле-ха, акку алӑпа. Ачасене хуплатӑн эсӗ айккинелле пӑрӑн хӑв. Так. Надя, лартса пӑх, ларт, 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 Надя, ларт. Ларт. Артемка сидел. Теприне тӑратса паратпӑр-и? Тепӗр чӑрӑш ҫулчӗ-ха пирӗн. Чӑрӑшлар, чӑрӑшсене тӑрӑшлар мар. Эпир мӗн терӗм-ха эпӗ? Чӑн пысӑккинчен пуҫласа лартатпӑр терӗм ҫапла-и? Кил-ха, Сергей. Атя, атя, пырса Артем кӑшласа эс пӑхса лар. Только ачасене кӑтартмалла ӗнтӗ Сергей, ку енне кил. Тӗрӗс. Так, ну, халь Сергей тӗрӗс лартрӗ-и? Ага. Аня, Аня, сана мӗнле? Тӗрӗс лартрӗ-и Сергей? Тӗрӗс лартнӑ, ҫапла вӗт. Ну, халь каласа пӑратпӑр. Кӑшлар-ха, Сергей. Так, эп халь ҫатран калатӑп. Кунталла ҫавӑтма тенкеле. Оксана, ку чӑрӑшӑ мӗнли? Чӑн пысӑкки тетпӗр-и пӗр кӑна ҫапла-и? Атӑпа калатпӑр. Чӑн пысӑкки. Чӑн пӗчӗкки хӑшӗ? А ку? Чӑн пӗчӗкки. Халь йӗркипе калатпӑр. Чӑн пысӑкки, пӗчӗкреххи, пӗчӗкреххи, тата пӗчӗкреххи, чӑн пӗчӗкки. Чӑн пӗчӗкки. Халь, ачасем, ак калатпӑр. Чӑн пӗчӗкки, пысӑкраххи, Сергей кала, Артем кала. Пысӑкраххи, Гера кала. Пысӑкраххи, Элина кала. Чӑн пысӑкки. Тӗрӗс. Так, Олеся, Оксана, пирӗн хаҫатна миҫе чӑрӑш пулчӗ? Пиллӗк чӑрӑш пулчӗ ҫапла-и? Пурӗ пиллӗк чӑрӑш пулчӗ. Тӗрӗс. Так, халь ачасем тухӑр-ха. Пӗчӗккисем килӗр ман патне. Виҫӗ ача. Василиса кил-ха, тӑр-халӗ. Ну, Василисӑна варрине тата тайпӑрна хӗр ачасем. Эсир халь ачасем ҫине пӑхса тӑрӑр. Ну, пирӗн халь ҫаксенчен хӑшӗ чӑн пысӑкки-ши? Пӑхса пӗлме пулать-и, ачасем? А? Чӑн пысӑкки хӑшӗ? Артем пысӑк пек туйӑнать. Эпир ӑна пӗрремӗш тӑратрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн кам пулать-ши? Иккӗмӗшӗ кам пулать-ши? Егор пек туйӑнать. Атьӑр-ха Егора тӑрататпӑр. Кил-ха, Егор. Артемпа ҫуммӑн тӑр-ха. Халь пирӗн ачасем тӗрӗс тӑчӗҫ-и? Тӗрӗс тӑчӗҫ. Пирӗн мӗн пулчӗ? Пӑхӑр-ха. Картлаҫ пулчӗ пирӗн, тӗрӗс, ҫапла вӗт. Картлаҫ пулчӗ. Чӑн пысӑкки кам? Ача ачасем. Артем. Атьӑр-ха эпир ҫурӑмпа ҫавӑрса капла. Пӑхӑр-ха. Кил-ха. Картлаҫ. Ҫапла-и? Картлаҫ. Картлаҫ пулчӗ. Чӑн пӗчӗкки кам пулчӗ? Василиса. Василиса. Василиса миҫемӗш тӑрать вӑл? Кунта ачасем патне ҫаврӑнӑр-ха. Виҫҫӗмӗш тӑрать. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш. Ку енчен шутласассӑн Василиса миҫемӗш пулать? Пӗрремӗш. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш. Иран, утренник пулать, Ҫавӑнта валли юрӑсем хатӗрлетпӗр, аса илетпӗр тата анне ҫинчен калаҫу ирттеретпӗр. Так, эсир пурте пӗлетӗр, ҫуркунне пирӗн уявсем нумай. Ҫуркуннен пӗрремӗш кунӗ, аннесен уявӗ пулать садикре. Эсир пурте аннене юрататӑр. Юратап. Мана мана юрлама пуҫличчен каласа тухӑр-ха. Сирӗн аннесем мӗнле, мӗн калама пултаратӑр лайӑх сӑмахсемпе аннесем ҫинчен? Каласа тухӑр кашни янӑратса. Мӗн калама пултаратӑр хӑвӑр аннесем ҫинчен? Анне мӗнле вӑл сирӗн? Хоть вырӑсла. Хаварбек. Мӗнле? Тӑрса кала-ха. Хаварбек. Хамӑр пек? Хӗвел пек. Хӗвел пек. Питӗ хитре. Хӗвел пек те анамӑшӗ. Килӗшетпӗр. Тата ыттисем. Камнамӑшӗ хӑвӑр аннесем ҫине Питӗ илемлӗ юрать-ха. Сергей амӑшӗ. Артем, сан аннӳ мӗнле? Хороший. Хороший? Хорошая. Юрать. Лайӑх тетпӗр чӑвашла. Тата? Кашни кашни аннешӗн те вара пӗр сӑмах та ҫӳрепе алмалли. Ну, кала, Женя. Эсӗ сана юрат, Аннӳ. Аннӳ, эс юратмастӑн? Ну, кала, эп аннене питӗ юрататӑп, те. Так, Женя, кӗтӳсене итер-ха. Аннӳ мӗн калама пултаран? Сана туфли илсе парать. Юрать. Аннӳ укҫи нумай, сана туфли илсе парать. Мӗншӗн илсе парать? Сана юратать, хӑҫанпа илсе парать, паллах. Аҫу мӗн илсе парать? Так, юрать, ӑҫта саймастпӑр. Туфлисем кирлӗ-ха. Хмеле парчӗ, ман ӗҫне мӗн тума пултарать? Машина Сана машина. Ну, Аня, сан мӗнле вӑл? Маттур, ӗҫчен, илемлӗ, чипер, ҫутӑ, хаваслӑ, ялан сире юратать, тем те илсе парать. Анне ҫинчен тӑршшӗпе калаҫма пулать. Тем те юрӑ ҫыракансем, юрӑ ҫыракансем те, художниксем те анне ҫинчен питӗ нумай ӳкерчӗксем ҫырнӑ, питӗ нумай юрӑ ҫырнӑ. Питӗ нумай кӗвӗ кӗвӗленӗ. Аннесем ҫине тесе сӑвӑсем нумай пӗлетӗр. Сӑвӑсем пӗлетре? Так, сӑввисене вӗреннӗ эсир? Олеся каласа пар-ха Анне ҫине сӑвӑ пӗлетни? Разминку туса илер-ха. Юрлама пуҫличчен эпир сирӗнпе айтӑр скороговорка вӗренетпӗр сирӗнпе. Чӑвашла сӑватра чӗлхисене, тутисене лайӑх ӗҫлеттерсе хитре калама вӗренетпӗр. Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр, ҫиччӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Так, пурте пӗрле васкамасӑр хытӑрах сассисене кӑларса калатпӑр. Пурте пуҫтармӑр. Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр, ҫиччӗшӗ те ҫут ҫӑлтӑр. Пурте юрламасть. Богдан, ман ҫине пӑхӑр-ха, аллисем ӑҫта пымалла? Аллисем ӑҫта пымалла? Ман ҫине пӑхӑр пурте. Оксана, аллисем арки ҫине хур, ман ҫине пӑхса тӑр. Пуҫтарӑмӑр тепӗр хут, хытӑрах. Чӑн тӳпе ҫич ҫӑлтӑр, ҫиччӗшӗ ҫут ҫӑлтӑр. Так, маттур. Халь ҫакнан Аня каласа парать. Каласа пар ҫакна. Чӑн тӳпе. Тӑрсан. Сассима тухмасть. Хытӑрах. Тепӗр хут хытӑрах калатпӑр та пурте пӗрле. Вара малалла катпӑр. Пуҫтармар. Чӑн тӳпе Маттур! Халь ҫакӑн пек упражнени туса Одуванчик тӑрхаласене Ҫак одуванчик ҫинчи мамӑкӗсене сывласа илетпӗр те тарӑнӑн, веҫех вӗҫтерсе пӗтеретпӗр сывлӑшӗ пӗтиччен, тухса пӗтиччен. Пуҫтармар. Теприне. Кам вӑрӑмрах вӗрет, ҫавӑн маттуртарах пулать. Тата пуҫтармар. Маттур, пурте маттур. Так, тепри вара дудочка тытӑр-ха, дудочка тытӑр-ха. Ҫав дудочкинчен, шӑтӑкӗнчен тӗрӗслесе кӑларатпӑр сывлӑшне тепре малалла. Пуҫтарӑмӑр. Сывласа илер. Вот, пурте маттур. Элина, ӑҫтасан? Сывлӑш мар. Тепре. Маттур. Так, гимнастика туса илтӗмӗр. Халь юррисене юрлатпӑр. Аса илетпӗр юррисене. Пуҫлатпӑр пӗрремӗш юрри пирӗн. Юрататӑп аннене чӑваш пек успа юрлатпӑр. Кӑна пирӗн. Вӑтам ушкӑнсем аксем малтисем тӑрса юрлатса паччӑр-ха. Музыкине итлемелле юррасене тухать. Эпир халь анне сӑнарӗ пирки картинӑсем кӑтартасшӑн. Ҫав картинӑсем тӑрӑх ют патшалӑх композиторӗ Иоганн Себастьян Бах питӗ илемлӗ кӗвӗ ҫырнӑ. Ҫав кӗввине сире итлесе пӑхма тӑтӑм. Анне сӑнарне, анне сӑнарне сӑнласа кӑтартакан кӗвӗ. Композитор. Композитор. Композитор кам пӗлетӗр? Кам-ха вӑл? Музыка ҫырать. Вот, маттур, Гера. Гера. Маттур. Мӗнле композитор Музыка пӗлетӗр? ҫыраканни, кӗвӗ ҫыраканни. Кама пӗлетӗр чӑхайсем? Композитор. Петр Чайковский. Халь Иоганн Себастьян Бах ку ют ҫӗршыв композиторӗ. Ҫакӑн вӗсен халь курма никамана кӑтартсан. Ҫакӑнпа аннесен сӑнарне картинӑсем ҫине ӳкерсе панӑ. Вот эсир те ӳссен, тен, эс те вӗрен-ха аннесен, хӑвӑн аннен сӑнне вара картина ҫине ӳкерсе кӑтартан вара пире кӑтартан юрать-и? Может, эсир те паллӑ композиторсем, паллӑ художниксем пулатӑр. Вара хӑвӑр юратнӑ, хӑвӑр юратакан аннӗрсем ҫинчен Кам хитре сӑвӑсем ҫырса кӑтартать, кам музыка ҫырать, кам ӳкерме юратаканни хӑйӗн амӑшӗн портретне, сӑнне картинӑсем ҫине кӑтартма пултарать. Так, юрать. Раз, два, три на носочки, раз, два, три на носочки, раз, два, три повернулись, топнули и разошлись. Раз, два, три на носочки, раз, два, три на носочки, раз, два, три повернулись. Памастпӑр. Хӑна Тепӗр юрласа Марина. Сергей, юрна юрласа пӑха. Деревца не шумят, тихо во дворе. Тепӗр хут. Аккунта плюсов тикайнӑ. Сергей. С мамой на заре. День пройдет, и опять моя вдвоем. Так, юрать. Пуҫне тай. Кумик илтӗнмест никам та итлес кумек юррине. Эс те калаҫан, те юрлан. Ним те калаҫу. Каждый день на работу мы приходим в детский сад, а когда домой нам надо приходить луки назад. Ах, как хорошо в садике живется, ах, как эта песня сердце поется. Очень красиво, красиво. пачӗҫ, куратна? Ан купла эсӗ, ан купла. Аллипе ан тыт, ан ан купла. Песен знакомые строчки. Ясный день прогуляться по парку. Собираются мама и дочка. Солнце луч по-весеннему тонкий. Подзабыв морозы и вьюги. Восхищаются в классе девчонки. Вы же с мамой совсем как подруги. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, уходит и все же. В сердце любовь навсегда остается. Дочь грустит, дочь ответа не знает. На душе тяжело и тревожно. Мама скажет с надеждой родная. Все исправить возможно. Голос мамы нежный и строгий. В нас звучит сквозь ветра и потери. Мама с дочкой идут по дороге любви и доверия. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, уходит и все же. В сердце любовь навсегда остается. Детство уходит, уходит и все же. В сердце любовь навсегда остается. Мама и дочка, они так похожи. Мама и дочка, две капельки солнца. Детство уходит, уходит и все же. В сердце любовь, любовь навсегда остается. Ачасем, халь ҫунисене лартӑр-ха пӑхса. Лартӑр-ха ҫуркуннен паллисене. Куратра эсир, ман патне килӗр-ха пурте. Ҫуркуннен паллисене. Ну, хӗвел ҫине пӑхса илер-ха. Хӗвел ҫине пӑхайратра. Хӗвел ҫине пӑхаймастӑр. Хӗвел ҫине ӑна пӑхмастӑр та эпир, сахал ачасем. Ну, хӗвелӗ паян пытаннӑ. Ӗнер мӗнле лайӑх пӑхатчӗ, шап-шурӑ пӑхатчӗ ҫапла-и? Паян ун пек пӑхмасть вӑл. Пӑрсем ҫинелле пӑхса илер-ха, Андре. Пӑхӑр-ха ҫӳлелле. Ҫӳлелле. Пӑрсем мӗнле вӑрӑм тӑраҫҫӗ эпир ӑна вырӑсла сосулькӑсем тетпӗр ҫапла-и? Ӑҫтан пулнӑ-ха вӗсем? Ӑҫтан пулнӑ? Хӗвел хӗртсе пырать ҫапла-и? Вара юр крыша тӑрринче ҫанта пӳрт тӑрринче ирӗлсе пырать. Вӑл хӑт-хӑт тумласа тӑрса каҫ кӳлӗм шӑнтса пырать та ҫанталӑк, ҫавӑн пек вара пӑр пулса ларать ҫапла-и? Сосулька тетпӗр эпир ӑна. Ну, каятӑр-ха, ачасем, ҫуна ҫине лартрӑмӑр-ха, соревнование ирттеретпӗр. Атӑр-ха. Пӗчӗккисене ҫуна ҫине лартатпӑр. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Айтӑр, килӗр. Ҫунасем лартӑр-ха, ҫунасем лартӑр. Аха, ҫунасене лартса хутӑмӑр. Айтӑр. Килӗр, ҫаврашкана тӑрат. Считалкӑпа шутлатпӑр та. Сӗрекенни шавӑкла. Женя, хӑвӑртрах. Вӑйӑ вылятпӑр. Слышу голос из прекрасного далека, Голос утренний в серебряной росе. Слышу голос и Ты, Сергей, Сергей сӗрекенни пулать. Аня пурчи. Аня сӗрекенни пулать, атя. Халь пурте, эпир халӗ ачасем пурте ҫывратпӑр. Уҫрӑмӑр. Ӑҫта эсӗ? Эп кунта лесран тартӑмӑр, атя. Атя тартӑмӑр пурте. Олеся тытаканни. Олеся тытать. Голос из прекрасного далека, Олеся тытать, тыт, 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 тыт. Меня Олеся, ача тыты. Ача тыты, пӗччен чупсан ҫӳре. Слышу голос, голос спрашивает строго. Раз, два, три, в круг А беги. сегодня ждет меня завтра Атя. Ама тытӑрӑн, Олеся, атя. Ҫаврашка. Ҫаврашкана тӑрӑр хӑвӑртрах. Хӑвӑртрах ҫаврашкана. Сӗрекенни мар-ха, атьӑр-ха. День, ночь деген вӑйӑ выляса илер тата. Атьӑр, день, ночь. Я клянусь, что стану чище и добрее, И в беде не брошу друга Атя, день, никогда. чик-чирик, чик-чирик. Слышу голос и спешу на зов скорее. По дороге, на которой нет следа. Тухса кайӑр пурте, ан хускалӑр. Ак тӑмана тухать. Ух, тесе. Ух, ух, тет тӑмана. Аня хускалман, хускалман тесе ҫӳресӗ. Кура хускалман. Хускалнисем пӑхса ҫӳресӗ. Хускалнисем тытса каятӑр. Хускалакан кайӑкне тытса кайӑр. Хускалнисем тытса кайӑр. А, ку тӑмани тытса кайрӗ пӗр кайӑкне. День. Ночь. Прекрасное Ночь. далеко. Пӑр ӳкет ҫавӑн та ҫывӑхра ҫӳремелле мар. Я начинаю Тӑмана ух тесе хӑвӑртрах, хӑвӑртрах. Артем, йӗркеллӗ выля-ха. День. Белые голуби летят туда вдаль. Белые голуби несут мою печаль. Белые голуби, прошу я в тишине. Белые голуби, верните детство мне. Но незаметно с ними вместе ушло в неведомую даль. Мое безоблачное детство, оставив светлую печаль. Мне с этим